Osty, mija zwolna czas Twego uroku, odchodząc w nicość szarego mroku. Nastaje dla mnie jasny poranek i budzi się ze mną stado cyranek. Jestem czynnikiem tegoż stada, podmiotem, co Ciebie zjadał. Byłaś myślą i zatraceniem, zwałem to swoim utrapieniem. Udaje się to, już nie zdaje, wiem to w wielkim procencie. Nie jesteś czasem firmamentu, byłaś do pewnego momentu. Dzisiaj jestem już szczęśliwy, nie przeszkadzają myśli ulotne, choć one były dla mnie konieczne, moje życie stawało się wsteczne. Zacząłem dostrzegać inne walory, po drodze gubiłem wszelkie kolory, widziałem tylko jedyne w Tobie, wszystko było ku Twojej ozdobie. Teraz widzę bezsens poczynań, dostrzegam słowa Twojej prozy, byłem wielkim ślepcem widoczny, nie dostrzegałem w Tobie grozy. Bodźce wyobraźni losem pałały, drzwi zamknięte tylko skrzypiały, nie potrafiłem wyrwać zawiasów, nie dostrzegałem innych czasów. Aż te nadeszły jak przebudzenie. Teraz wiem, gdzie ich korzenie, pojąłem słowa i Twe wyjaśnienia, ich brzmienie było jak objawienia. Widać, jak się ubudziłem w Tobie, widać, jak myślałem o sobie, ogół we wnętrzu był dla Ciebie, o mojej wodzie, a Twoim chlebie. Sprawiało mi to wiele radości, musiałem wielbić i szanować, to pozwalało mi bez złości własny los Tobą sortować. Światło i w Cię je zdobyłem? Nie, ja się tylko zauroczyłem Twymi ruchami i koktajlami, słowem pisanym i malowanym. Czy mam jakoweś światła teraz? Mieć ich nie będę w swojej realności. Wiem, że różnica się uwypukliła, choć Tyś mi o niej nie mówiła. Ślepcom trudno poruszać się wszędzie, kiedy nie widać, a czuć tylko smak. Im niczego w kolorach nie zbędzie, mi zaś wszystkiego w życiu brak. Dlatego nie warto się ufirmować, nie warto już za prawdę chorować. Trzeba schować się tylko w cień, by rankiem ujrzeć normalny dzień. Jak to uczynić? Czas tu prosty. Tak wymowne jak chemii procesy. Po prostu z życia odrzucić osty. Wówczas się znajdą i własne sukcesy. Marian.